Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Студентсен пуҫарӑвӗсене ҫул уҫакан тӗлпулу. Паян регионсем хушшинчи ҫамрӑксен хули форум уҫӑлчӗ. Нимӗн те манӑҫман. Шӑп 75 ҫул каялла нимӗҫ фашисчӗсем Ленинграда ункӑна илнӗ. Унтан ҫӑлӑннӑ ҫынсене чӑвашсем те хастар пулӑшнӑ. Хӑйсен вӑйне тата ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Чӑваш Енре ҫак эрнере Атӑл тӑрӑхӗнчи тӑлӑх ачасен спартакиади иртӗ. Республикӑри кашни районтанах пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксем ҫулленех вӗренӳ форумне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Унта хутшӑнма ҫулталӑк тӑршшӗпех хатӗрленеҫҫӗ, тӗрлӗ проект шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Регионсем хушшинчи Молгород форум ӗнер уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл саккӑрмӗш хут иртрӗ. Ҫичӗ ҫул хушшинче ҫамрӑксен хулинче 7000 яхӑн ҫамрӑк пулса курнӑ. Кӑҫал форума 500-е яхӑн ҫын килме палӑртнӑ. Вӗсем пирӗн республикӑран ҫеҫ мар, ҫумри регионсенчен те. Форума уҫма яланхи пекех сумлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ку тӗлпулу та ӗҫлӗ пулчӗ. Ҫамрӑксем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Мана хамӑрӑн Шупашкарӑн илемлӗхӗ чуна питӗ килӗшет. Эп шутсӑр юратап ӑна. Анчах та пысӑк ҫӳллӗ ҫуртсем ӑна час-часах пӑсаҫҫӗ. Ҫав Парк Победӑнех илсессӗнех нумайӑш пӗлеҫҫӗ-тӗр, ҫӳллӗ хутлӑ ҫурт мать-покровительницӑна хупласа тӑрать, вӑл йӗркеллӗ курӑнмасть. Ҫав мана шутсӑр пӑшӑрхантарать. Тен, хӑш-пӗр ыйтӑва ҫамрӑксем хӑйсемех форум валли хатӗрленӗ проектсенче хуравлӗҫ. Вӗсене шӑпах паянхи чи актуаллӑ ыйтусемпе ҫырма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсемпе форума килекен экспертсене, тантӑшӗсене паллаштарӗҫ. Сӑмах май, кӑҫалхи форума ҫӗре яхӑн эксперт килӗ. Вӗсем бизнес, политика, пултарулӑх, психологи, ял хуҫалӑх, маркетинг тата ытти ыйтусемпе ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Ҫамрӑксем тӑватӑ уйрӑмран пӗрне суйласа илме пултараҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн хӗрсемпе ӗнтӗ открытый диалог ушкӑна ҫӳретпӗр. Унта хамӑн профессипе каласа кӑтартакан профессионалсем, экспертсем выступать тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа унта каяс терӗмӗр. Пушӑ вӑхӑтра вара ташӑ кружокне кайма пултарӗҫ. Спорта килӗштерекенсем те айккинче юлмӗҫ. Вӗсем валли пысӑк та уҫӑ спортзал пур. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Республикӑри онкологсем халӗ пысӑк пахалӑхлӑ операцисем тума пултараҫҫӗ. Вӗсен шучӗ те самай ӳсӗ. Ӗнер диспансерта хирурги корпусӗ хута кайрӗ. Тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерме те майсем пур. Раҫҫей тӗп онкологӗ Михаил Давыдов республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май чӑваш тухтӑрӗсен пӗлӗвне ӳстерессине хӑй сӑнаса тӑма шантарчӗ. Михаил Давыдов республикӑра влаҫ тытӑмӗ, предприяти-организаци ертӳҫисем пӗр ушкӑнра пулнине асӑнчӗ. Ҫак сире ыттисенчен уйӑрса тӑрать, терӗ вӑл. Иртнӗ ҫулхи тӗлпулу вӑхӑтӗнче мӗн палӑртнине йӑлт пурнӑҫларӑмӑр, палӑртрӗ тӗп онколог. Михаил Игнатьев чирсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртас енӗпе кӑтарту ӳснине асӑнчӗ. Диспансеризаци тухакансен йышӗ хушӑннӑ, куҫса ҫӳрекен маммографсем те туллин ӗҫлеҫҫӗ. Малтан вӗсем ялсене ҫитнӗ пулсан, халӗ предприятисене те илсе каяҫҫӗ. Каҫсерен вара ҫурт картишӗсене. Анчах тухтӑрсен ӑсталӑхӗ техникӑран пӗлтерӗшлӗрех, пӗтӗмлетрӗҫ вӗсем. Суйлавччен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Авӑнӑн 18-мӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршывӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин тата регионти парламент депутачӗсене суйлӑпӑр. Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ ушкӑнне йышӑнӑпӑр. Суйлава республика хатӗр-и? Кун пирки Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пресс-конференцире каласа пачӗ. Вырӑнти суйлав комиссисене 4 миллиона яхӑн бюллетень ҫитнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле вӗсем республикипе 1200 яхӑн. Ҫак йышран 15-шӗ сыватмӑшсемпе тӗрмесенче вырнаҫнӑ. Авӑнӑн ҫиччӗмӗшӗнчен учетран тухмалли удостоверенисене вырӑнти комиссисенче пама пуҫланӑ. 38 удостоверенирен 5000-не валеҫнӗ ӗнтӗ. Ку малтанхи суйлавпа танлаштарсан чылай сахалрах. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек удостоверенипе кашни ҫынах урӑх вырӑнта сасӑлама пултарать. Анчах та республика тулашӗнче Патшалӑх Думин суйлавне партисен списокӗшӗн ҫеҫ сасӑлама май пур. Тӗп суйлав комиссине кӑмӑлсӑррине пӗлтерсе икҫӗре яхӑн тавӑҫ ҫитнӗ. Вӗсенче палӑртнӑ тӗслӗхсене халӗ тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑри суйлавсенче юлашки вӑхӑтра пӗр пек ятлӑ тата хушаматлӑ ҫынсем хутшӑнни палӑрать. Вӗсенчен пӗри, паллах, паллӑ политик, тепри вара ун сассисене туртса илме тӑратнӑ ҫын. Вӗсемпе кӗрешме ҫав тери йывӑр. Александр Цветков шухӑшӗпе ҫакӑн пек лару-тӑрура пӗр ҫирӗпленнӗ йӗрке ҫеҫ пулӑшма пултарать. Кандидатшӑн пуҫтарнӑ хушаматсене тӗплӗн тишкермелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ен суйлавҫисем валли хӗрӳ лини ӗҫлеме пуҫларӗ. Колл-центра республикӑн Общество палатин никӗсӗ ҫинче уҫрӗҫ. Колл-центр пӗлтӗр те республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗ умӗн ӗҫленӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Раҫҫейри 26 субъект йышӗнче виҫҫӗмӗш пулнӑ. Пӗтӗм ҫӗршыври пин ыйтуран 168-шӗ пирӗн республика ҫыннисенчен пулнӑ. Кӑҫалхи хӗрӳ линие илес пулсан вара темиҫе сехет хушшинче центр ӗҫченӗсем сахал мар ыйту пӑхса тухма ӗлкӗрнӗ. 62, 35, 86 телефонпа шӑнкӑравласан специалистсем суйлавпа ҫыхӑннӑ кирек хӑш ыйтӑва хуравлама пултараҫҫӗ. Ҫак номерпех суйлав кампанийӗ вӑхӑтӗнчи йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки те пӗлтерме юрать. Хӗрӳ лини ирхи сакӑр сехетрен каҫхи 17-чченех ӗҫлет, канмалли кунсене шута илмесӗр. Пӗрлехи суйлав кунӗнче авӑнӑн 18-мӗшӗнче вара вӑл талӑкӗпех шӑнкӑравсем йышӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Росгосстрах компанин Чӑваш Республикинчи филиалӗн чи лайӑх агентсен клубӗн форумӗ иртрӗ. Ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе чи лайӑххисен йышне кӗнисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Раҫҫей патшалӑх страховани компанийӗ совет тапхӑрӗнче йӗркеленнӗ. Ҫак компани паян та Раҫҫейре пурӑнакансене тӗрлӗ енӗпе страхлать. Регионсенче 3000 ытла агентство уйрӑм уҫнӑ. Чӑваш Енре вӑтӑра яхӑн уйрӑм ӗҫлет. Вӗсем алпилӗк тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Автомобиле страхлассинчен пуҫласа ятарлӑ промышленноҫ проекчӗсене упрасси таранччен. Компани пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре чи лайӑх страхлакан агентсен клубне туса хуни те пӗлтерӗшлӗ. Йӑла-йӗрке ҫирӗпленет, ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетме май парать. Вӗсене курса ҫамрӑк ӑру малалла ӑнтӑлать. Хӑйсен ӗҫне юратса, тӗплӗ пурнӑҫлакан ӗҫченсене Михаил Игнатьев саламларӗ. Бомба ӳкни, шартлама сивӗ-и, выҫлӑх-и? Вӗсем пӗтӗмпех тӳснӗ. Ҫак кун 75 ҫул каялла нимӗҫ фашисчӗсем Ленинграда ункӑна илнӗ. 800 ытла куна тӑсӑлнӑ вӑл. Миллион ҫурӑ ҫын выҫӑпа вилнӗ. Ҫавӑн чухлех эвакуацие пула ҫӑлӑнса юлнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗ Чӑваш ҫӗрне те ҫитнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикине Ленинград хулипе облаҫӗнчен 12 000 ытла ҫын ҫитнӗ. Шӑпӑрлансене валли 18 ача ҫурчӗ уҫӑлнӑ ун чухне. Шупашкар районӗнче Ишек ялӗнчи ача ҫуртӗнче 100 ачана вырнаҫтарнӑ. Вӗсене кунта ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, ялтисем те май килнӗ таран пулӑшнӑ. Тӑлӑх ачасене юлашки ҫӑкӑр татӑкне, ҫӗрулмине кӳрсе панӑ. Ленинградран килнӗ Людмила Дороненко ун чухне 14-ра пулнӑ. Ача ҫурчӗ иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ уншӑн. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл чӑвашрах тӗпленнӗ. Ача ҫурчӗн пуҫлӑхне ҫамрӑк фронтовика Василий Сорокина качча тухнӑ. Миҫе ҫул иртсен те хӗрарӑм йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑ ҫынсене ыр сӑмахсемпе ҫеҫ аса илет. Питӗр хулине Шупашкарпа улӑштарнӑшӑн пӗртте ӳкӗнмест вӑл. Пӑрачкав тата Ҫӗмӗрле районӗсенче тыр-пул вырса пӗтермен-ха. Ытти районсенче ку енӗпе ӗҫсем вӗҫленнӗ. Вӑтам тухӑҫ 22 центнер ҫурӑ ку пӗлтӗрхинчен 2 центнер ытларах. Районсемпе илес пулсан кӑтарту пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Ҫанталӑкран ытла технологие пӑхӑнни ҫӗре апатлантарни витӗм кӳрет. Улатӑрта тухӑҫ чи пӗчӗкки, 16 центнер ҫеҫ. Вӑрнарпа Елчӗкре вара 28-ра ҫитнӗ. Ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр ҫӗр кӑшт кушӑхсанах хуҫалӑхсем хире ҫӗрулми кӑларма тухаҫҫӗ. Хальлӗхе чылай лаптӑка тӗкӗнмен-ха. 32 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Тухӑҫ кашни гектартан 200 центнер. Пӗлтӗрхинчен кӑшт сахалрах ку. Ҫакна утӑ-ҫурла уйӑхӗсенче ҫанталӑк ытла шӑрӑх тӑнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫӗрулми шӑпах ҫак тапхӑрта улма ҫавӑрать. Ытла пысӑк температурӑна вара килӗштермест-мӗн вӑл. Ҫавӑн пекех куккурус, хӑмла тата пахча ҫимӗҫ пӳлмесене кӗрет. Кӑҫал пӗлтӗрхи пекех 100 000 гектар кӗрхисене акса хӑварма палӑртнӑ. 78 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫӗмӗрле тата Муркаш районӗсенче малтан палӑртнинчен те кӑшт ирттернӗ. Ача ҫурчӗсенче кун кунлакансем саккӑрмӗш ҫул спартакиадӑна пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче иртӗ. Унта 14 регионтан пурӗ 300 ытла спортсмен хутшӑнӗ. Чулхуларан килекен ушкӑна йӗркелӳҫӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗтсе илчӗ. Чӑваш Ен ачасене ҫумӑрлӑ ҫанталӑкпа кӗтсе илчӗ пулин те вӗсен кӑмӑлне ку хуҫмарӗ. Спортсменсем пӗр шухӑшлӑ пулса тӳрех ӑмӑртусене ҫӗнтерме килнине пӗлтерчӗҫ. Чулхулари пӗрремӗш ача ҫуртӗнче пурӑнакансем кун пек тупӑшӑва кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр тӗслӗхрен Киров хулинче вӗсем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Волейбол, дартс, футбол, теннис пӗтӗмпе спортӑн ҫичӗ тӗсӗнче спортсменсем хӑйсен вӑйне виҫӗҫ. Сӑмах май, пирӗн республика хӑнасене иккӗмӗш хут йышӑнать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ача ҫурчӗсенче пурӑнакансем пӗрремӗш хут Чӑваш Енре 2014 ҫулта пулнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑшӑн парнесем. Советская Чувашия хаҫат черетлӗ эстафетӑна йыхӑрать. Вӑл ҫак канмалли кунсенче Шупашкарта юрӑ уйӗнче иртӗ. Ку эстафета тин ҫеҫ чупма пуҫлакансене ӑста спортсменсемпе пӗрлештерет. Предприяти коллективӗсем, шкул ачисем, институт-университет студенчӗсем тата, паллах, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен командисем хутшӑнаҫҫӗ унта. Ӑмӑрту Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев космонавт летчик ячӗпе иртет. Пӗр ҫулхине вӑл чупу судйи те пулнӑ. Тӗнчипех палӑрнӑ чӑваш спортсменӗсем Елена Николаева, Валентина Егорова, Владимир Андреев, Олимпиада Иванова вара эстафетӑна кашни ҫулах килеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗн Юрий Борзаковскин тата Олимп чемпионӗн Владимир Воронковӑн аллинчен медальсемпе грамотӑсем илчӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те ҫак тупӑшӑва мӗн йӗркеленӗренпех хутшӑнать. Иртнӗ ҫулсенче вӑл массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче виҫҫӗмӗш пулнӑччӗ. Кӑҫал та эстафетӑна хатӗрленекен вун-вун команда пекех эпир те хамӑр кӑтартӑва лайӑхлатасса шанатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.